Sayang su da qmita quri saw, saan ta rmigaw qtaan Truku qita klwaan hini sayang kiya. Niqan ka quri saw 綠水, aji do saan ta mksa quri saw alang ta Trudan ka hiya, 文山 hini o. Ida bi saw bitaq 5 ni 5 ka knjisan thiyaqan. Ni elu ni o dgiyaq hari saw buraw uri ha. Ni lala ka Trudan madas mnan sa siida. Ni niqan kiya ka Trudan madas mnan hiya. Ni msa nami rmngaw balay o. Quri elu ddaan hini sayang o, asi ta bi klai Taiwan ta suxan ga huwa sa ka gnkla kndsan ddaan rudan suxan ksun. Ni qita alang hini o, niqan ka ibuh ha, niqan ka duyung uri, ni niqan ka qita saw mhiyang. Ni tru ka alang ga kska hiya ga asi ta bi qtai mrmun balay ka rudan ta suxan ha. Ni kana saw musa sngun qita kana ka bbiyax sayang uri o, ni ita sngun quri saw laping quri Trudan. Ni sutaq mita kana minaw, musa ta mkala quri saw dgiyaq buraw hi sayang uri o, ga huya sa ka suxan nini sayang hug. Nini gaga huya msa ka qita ming, musa ta ming pusu sa siida uri do, ida niqan kana ka gnkla ta kndsan quri saw Trudan nini knudus Trudan. Saan ta rmigaw qtaan Truku na klwaan hini sayang uri o, niqan kiya ka elu daan o, quri saw 綠水 文山 hiya ga. Knbragan o bitaq saw 5 ni 5 ka knthiyaqan na ha. Saw spngan quri knbragan na o maxal Truku bukuy ha. Ni nasi ta muda mksa sa siida o, ida bi saw 5 tuki ni 6 tuki ka qdun ta muda mksa da. Ni niqan spat klgan o, quri saw gisu na snagun kana elu hi sayang ga. Kingal o elu suyang bi qtaan kingal ksun, kingal o saan mksa kiya ha elu ni ga. Kingal do pusu ba saan ta quri saw mtgiyaq ki do o. Ni niqan kingal duri ha, aji hmu seejiq duwa muda ki da kiya ha. Ungat qtaan kana ka elu o, asi ka isu na muda ming kiya o. Kika balay bi saw msa mtgiyaq seejiq o, kika pusu bi kuxul na duma ha. Ni yami do muda nami mksa saw ida balay bi elu mtgiyaq ki da. Ni o kika pusu balay daan quri saw 合歡月林 sun da kiya elu ni sayang ga. Ni gisu rmngaw ka Trudan hi sayang uri. Ida niqan ka sapah kinsat na o Nihung ga hiya. Ni aji do nniqan ta Truku suxan ga. Duyung ni mhiyang ni ibuh. Tru ka quri saw nniqan alang hi sayang kiya suxan ga. Ni esa daan paru bgbihur ni na o, ni sayang do kika prajing duwa saw dgiyaq duri. Ni suyang bi qtaan elu hi sayang ga. Ni ndaan suxan o, desu musa ska hi siida o, ita ta qtaan bi kana wah. Sayang do mha nami alang Truku sayang ga. Ibuh ni ni mhiyang ni ni duyung. Kika wada kana ka dhiya ni mha nami sayang. Ibuh. Ibuh ni ni hido mhiyang da. Hido mha duyung hida. Sayang do o wada brnux kana sayang. Hoy duwakan Nihung ni wada brnux kana da. Niqan rudan suxan ni ibuh, mhiyang ni duyung ni ne. Kika niqan rudan suxan. Duma na wada quri dumung, wada quri cakura, wada ckiji, pusu balay o yami o ida mniq quri duyung hini o ida psuring. Hamita dxgal do yaku ka wada na hamita. Dhiya, matas dhiya ni da ni. Mha mdgiyaq siida o rmngaw balay ka rudan ha, ida niqan ka mdakal kari na. Musa ta dgiyaq siida uri o rmngaw ka quri saw biyax uri. Ni nasi ta musa dgiyaq siida o kana hukut ka. Asi su ka balay bi ka mkla mtuy ksun ha. Ni nasi ta mha mdgiyaq siida. Ni qtaun ta ka hukut ta uri. Ka huya sa ka mdgiyaq uri do o. Nasi ta mtetu siida uri do o. Ni dlbu ciya ka hukut su han. Nasi saw mtabuy su siida uri do o. Ni qtai ka hnigan su ha. Ni duuy hari bragan kiya ha. Kika aji su mhuya ka musa su saw mtetu uri da. Aji do musa tndgiyaq siida uri da ga. Ni aji mhuya ka hiyi su uri da. Niqan ka naqah daan ka elu, skasi muda ta quri sa mtduwa ta naq mksa hido mtpcisa ta malu bi kida. Niqan cih naqih. 我們這一次是要爬那個綠水跟文山，這個現在的這個步道，它的名稱現在叫綠水跟文山，可是它這個步道裡面當中有Mhiyang，還有Ipuh，還有Duyung這三個部落。 像我的部落，我的祖居地就是Duyung，所以我特別就安排了這個行程，然後去爬這一座山。那因為我本身的工作，我是在做，就是做觀光旅遊的。那因為透過觀光，然後我比較喜歡我們的文化歷史，對，那透過這次，就是因為這個步道我是沒有走過，那我希望可以透過這次，然後可以知道這個地方，更了解這個地方，也希望說有更多年輕人可以多往山上走。那山上的東西，山上會有很多東西，就是等待我們去發掘。那也希望透過山上可以找到你更想要的東西，你會找到很多的感動。 好，像這邊這條路是往綠水，那這一條國家公園把它封起來，這條路它是往索阿傘，索阿傘就是現在的太魯閣裡面的蓮花池。那這個部落原本部落的人呢，他們主要是搬在那個卓溪鄉的三粒山那個部落有一大堆，然後其實秀林還有各個地方也有分布，但是主要移居的地方是在卓溪那裡。好， 我們繼續往綠水走。老師開心點哈。 Mhdu ta muda hakaw suylan do o, suyang bi qtaan kana ka qhuni wa ga siyo eluay sayang uri ga, ni prajing mtetu kana ka eluay daha, ni duma na o, sun qhuri isaw lala ba ka hlosu uri ha, aji do doras uri ga. Te so kika elu do dadaan da cih, ni bale bi aji slxan ka muda ta elu ni wah. Qtai ka drudan hini sayang, ida slikaw dka saw skaya wa ksa na sayang, ni likaw mksa. Ni ga snungun bukuy kana ka bbiyax uri do, ida gisu mbahang ba kari drudan nii, ida gisu saw sklui bale. Drudan ta suxan uri taya bi knkla mniq quri saw aji slxan niqan dgiyaq sun. Saw ini hay usa dgiyaq seejiq hini sayang uri wada naq powda na rmun kida ha. Ni ga muda saw ni elu sa sayang uri ga. Ni drudan hay niqan kingal ka pturay balay saw ni plutut kana knkla o. Gisu daan mdudun kana ka bbiyax hini sayang. Wada mbahang ka yamu do, yamu na mka rngaw da. Ka huya sa ka elu dadaan ta rudan suxan, aji do tru ngahan quri saw laalang ga. 剛剛那個我們領隊告訴我哈，因為這個路嘛哈，這原本是一條舊的，原本的路是在這裡，然後後來這個路可能是因為中間有坍掉吧，坍掉，所以國家公園在做這個步道的時候，就把那個路把它封起來，然後往這個新的路這邊走下來。那原則上它到的目的目標是一樣的。然後我們距離終點呢還有4.8公里，等下就會到都勇部落。我們那個部落，Iboh的意思就是雀榕，一種榕樹。然後Maheyang的意思是，我看那個廖守成寫的，我們一個耆老寫的，他是寫這個平緩的地方叫Maheyang。那 Duyong 的意思就是凸起狀，就像有點像脖子這裡，那個地形就有點像脖子的那個形狀，所以那個地方叫 Duyong。 這個三個部落的大概的由來。 Musa ta miying alang drudan o pusu balay o, ungat qsiya mahan hiya. Ni mdudun hini sayang isu rmngaw. Drudan ta suxan o, lala balay ka gnkla daha. Ni daan na plutut kana ka gnkla, huya ta sa ka mdgiyaq uri. Ni miying ta manu spriq sun ta uri ga. Ni mdudun hiya sayang uri o, gisu pkla saw ni qita sraw ki uri ha. Ka huya sa ka niqan pluban ta ita gnkla kndsan ta Truku ksun. Rmngaw ka drudan uri. Qtai minaw, manu ka pusu na kiya, lala balay ka qdrux qtaan hini sayang? Qita ka babaw gaga o, qnrxan Truku kana nii, ida mniq hini ka rudan nami ga. Qnrxan dha kana, dxgal kana ka baraw gaga. Ni labang dxgal hini ga. Paah hini do niqan bi kngkingal da hini ga. Bitaq quri ibuh ga, dxgal hini. Ni psiyaq suxan o ida pnaah daya ni mniq hini ka suxan ka rudan ha. Ida wada truma, truma, truma. Wada quri mheyang, wada quri duyung. Ida kiya kana ka rudan nami hini. Nii o, suxan ngaq siya do o. Mkan saw nii, saw mhugaw ngaq siya do mkan saw nii ni. Mkan saw mrada yama nii ni. Saw nii uqun suxan ngaq siya do, saw nii do intak hugaw da nii ni, malu ba uri nii ni. Kika sun ta mkan dhiya ga. Mita mkan da kiya da. Uqun ta ka bgu biyuq na uqun ta. Yalang ka saw nu na da, nu na su. Ni lala klgan, aji ni na ka uqun saw mkan biyuq saw qsiya. Niqan ka sudu uri, saw gami sudu, niqan kana uqun ga. Kiya, ma, ni do saw ni ka, nu, Truku o mhungaw do mkan nii ni. Nii o sraw nii o, ndan sukan ka sraw nii. Bnsiyaq kndsan na sraw nii ni. Ida bi niqan ka hiyakun ni iju da nii ni. Dhun dha duwa uri, dhun ka malu, dhun. Dhun o, ta saw sraw nii o, dhuwan dha ni siyang bangah na. Nii ni. Iman mkray qhun na hiya. Ni qnlbungan dha saw pha samat uri ida duwa uri ni siyang bhniq na nii ni. Ndka bani bhniq na ga. 這棵樹它的學名叫做九芎，那像有的人可能會叫它猴步爬，因為猴子爬會怎樣？因為它的樹皮本身，它抓的，就是抓的那個力量不會太，它不會抓太緊，它猴子爬的話容易滑。 還有，因為它這個九芎哈，它是一般我們部落原住民哈，喜歡在自己的土地，尤其是山坡，喜歡種植這個，因為它可以生根抓土，然後它這個是最好的水土保持的一個樹種。 Isu da qahal hini sayang do kika elug na niqan dqita Nihung suhan kiya ha. Yasa piya kbkuy brah sa siida, asaw bi qmlahang quri saw alang ta Truku ka Nihung. Ni paah quri 綠水, bitaq saw 文山 hini sayang uri o. Ni elug quri saw kinsac hini sayang o, wada bitaq saw alang Duyung ni, mhiyang ni ni Ibuh o. 原本以前是邊打邊做，然後後來它這個是以前日本人做，它就是沿著部落而找的一條合歡越嶺道，這叫做合歡越嶺，然後那個綠水河流文山段。 它就是1914年在發動最後一次戰役之後，它就是打完之後，它就慢慢慢慢再把路再把它弄好，再把路把它修剪。 應該說日本人為了打太魯閣族所修築的那個路了，這種合山越嶺步道，因為日本人在打，他也是有邊打邊做，就是你打到哪個地方，他前面那段路都修得好好的，因為他運送那個炮台，就沿路蓋那個步道。 Musa ta miying quri saw alang drudan sa siida uri o, ida gisu rmngaw balay ka pgkla hini sayang uri ha. Qtai mi no, ptunux hini, aji do qhuni hini ga, mani ka phgay qtaan hug. Nii o, kika saw skbiyax bi hiyi ta kida o, kari Cikuku do 芬多精 sun ta ha. Paah ta suyang bi qtaan dgiyaq hini ni muda ta saw elug naqah dtaan siida, saw skluyun balay qtaan ksun. Nii.